Ну, зорилгонь анхан түрүүн, ну, хэрэгтэй, хэрэгтэй гээд, хамбын һанаагаар, һанамжаар гээл даа, эхилэгдэһэн юм гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ манай Ивалгын дасанай хүшөөр. Эндэ би миин һануулха һананам. Үхибүүдтэшье анхан түрүүн хэлээ һэм. Эндэ ерээд, энэ тэмсээндэ хабаадажа байха дээрээ бү гайхагты гэжэ. Юундэб гэхэдэ, манай Буряадта дасамнай ганса шажанай газар байгаагүй гээшэ. Үниин үедэ һургуули байгаагүй. Вот. Тиигээд аузаг зааха гэжэ газар үгы байгаа. Тиихэдэнь дасанда хүншье сэдьхэлээ нэмгэрүүлхэ гэжэ, бэеэ аргалуулха гэжэ, ерээдүй сагайнгаа зүрхөө харуулха гэжэ. Но тэрэнэй гадна буряад-монгол бэшэг, тиигээд ном юумэ дасан гаргадаг байгаа. Тэрэмнай алишье талаараа буряад арадайнгаа түб газар байгаа. Тиихэдэнь мүнөө саг эрьеэд, наран һөөргөө бусаад, дасамнай энэ үхибүүдтэ энэ конкурс зохёогоод байна. Вот тэрэниие хүн ойлгоно ёһотой даа гэжэ би һананам. Тиигээд би тэрэнһээ гадна мүнөө энэ тэмсээнэйнгээ гол сэнтэйень һананам, энэ мүнөө үхибүүднай юумэ гараараа хэжэ уже һуража байна. Тиигээд хожом хойно нэгэ ерээгүй сагта, юун, ерээдүй сагта, тэрэ мүнөө хони мал бага багаар олон боложо эхилээ гү даа. Тиихэдэнь вот мүнөө энэ гараараа оёжо, юун, оёжо һуража байһан, гараараа юумэ хэжэ байһан, һуража байһан хүбүүд хожом нютаг дээрээ хүдэлхэ аабза гэжэ, вот тэрэ туһатай болохо гэжэ би найданал даа. Минии нэрэ Баяр лама гээд нэрэтэйб. Тиигээд би Зэдын аймагай Хүшөөтэйн дасанай шэрээтэ лама болоод байнаб. Тиигээд мүнөөдэр ехэ буряад хэлэнэй «Манай баялиг» гэжэ нааданда ерээд байхадаа, минии һанаа бодол юу гэжэ, ехэ һайн юумэ боложо байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ заахан хүүхэдэмнай эндэ ерээд байхадаа, нилээн юумэ өөрынгөө заншал юумээл ойлгожо ябахын түлөө гэжэ һанаха байнаб нэгэ талаар. Тиигээд ганса өөрынгөө эндэ ерээд хэлээ һуранагүй, юу гэхэдэ, саашадаа өөрынгөө байдал юумэ мэдэхэ эндэ ерээд болоно гэжэ би хэлэхэ байнаб. Тиигээд эндэ ехэ олон юумэ, заахан хүүхэдтэ ажал юумэ үгэдэг, юу гэхэ талаар, нэгэ баян гартай ямар хүнүүд байнаб гээд харагдана эндэ. Баян гар гэхэлээрээ тэрэ юумэ шадаха гэнэ. Тиихэлээрээ энэтнай бурханай гар гээшэ. Бурхан багша баян гар үгэнэ. Тиихэлээрээ энэ гараараа бүхы юумэ, манай энэ модон дархашуул байна, түмэр дархашуул байна. Тэрэнэй талаар ямар юумэ хэхэб гээд эндэ манай Ивалгын дасанай багшанар заахан хүүхэдтэ заахан заажа харуулна. Тиигээд заахан хүүхэдэй талаһаа, хүүхэдэй талаһаа гэхэдэ тоже бурхан багша баян гар үгэдэг байна. Юундэб гэхэдэ, дулаахан хубсаһа юумэ хайшан гээд оёхоб, арса юумэ хайшан гээд эльгэхэб. Тэрэнэй талаар заахан хүүхэдэмнай зааханайгаа эндэ ерэжэ һургуули юумэ үзэжэ, һурана гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд буряад хэлээ һурагты гэхэдээ, Улаан-Үдэдэ һургуули юумэ һурахадаа зарим хүүхэд эшэнэ гэжэ би дуулааб. Юу гэхэдэ, Зэдын буряадууд байна, Сэлэнгын, Хяагтын, Хориин. Тиигээд өөрынгөө хэлэн дээрэ зарим хүн хэшээлдээ дуугарашахань, тэрэниинь тэрэ заахан хүүхэнэй эшэнгүйл, һайхан оценка юумэ табижа байһаниие би баярлаха байнаб. Хориин хэлэндэ орохом гээд, даже өөрынгөө хэлые марташана. Тэрэ литературна хэл гээд байна, Хоца Намсараев, манай ехэ томо багша хүн зохёоһон байгаа. Тиигээд энэ Ивалгын дасанда буряад хэлэ гэжэ һурахадаа гээд, өөрынгөө диалектын дээрэ хамаагүй дуугаржа байһаниинь һайн гэжэ хэлэхэ байнаб. Каждый хүн өөрынгөө эжыгээ хэлэһэн үгые мартахагүй. Номон дээрэ бэшээтэй юумэ ойлгоно, зарим хүншни хүдөөнһөө ерэхэдээ хэлэжэ шаданагүй. Тиигээд өөрынгөө хэлэн дээрэ дуугараад, мүнөө орон хамба ламамнай хэлэхэдэ толи юумэ гарана. Толи юумэ гарахадаа, нэгэ талаар зүб байна. Юу гэхэдэ, манай буряад зон энэ олон диалектнүүдые хуу мэдээд байха хэрэгтэй гэжэ. Тэрэнэй талаар энэ толи ном гаргагты гэжэ хэлэһэн байгаа манай хамба ламамнай. Нээрээ зүб ажал ябажа байна. Тиигээд олон багшануудые эндэ ерээд харахадам, ехэ һанаа сэдьхэлынь ехэ һайхан болоод байна. Ехэ эндэ ерэхэдээ даже баяртай ерэдэг болоод байна. Хүүхэдынь багшаяа хэлэнэ, хэзээ дахин наашаа ерэхэбши гээд асууна. Тиихэдээ хүүхэд сэдьхэлдээ ехэ дуратай байна наашаа ерэхэдээ. Эндэ ерээд, бурхандаа мүргөөд, нэгэ үдэр амараад юм гү, тиигээд лэ хүн зонтойгоо танилсана. Ондоо аймаг, Хориин аймаг байна, тиимэ гү? Тиигээд лэ Баргажан, Курумкан байна, Эрхүү байна, Түнхэн, Захаамин. Эдэшни өөһэн хоорондоо ябаад, иимэ зааханайгаа бэе бэеэ хараад ябахадаа, нилээн юумэнь урагшатай, нилээн ухаантай болохо юм гү гэжэ би һанажа байнаб. Тиигээд лэ бүхы зондо хэлэхэ байнаб. Өөрынгөө лэ хэлые хүндэлжэл, энэ минии хэл муухай гэжэ эшэнэгүйл, буряадууд эбтэйл, бэе бэедээ туһатайл ябажа ябахамнай болтогой. Меня зовут Бадмаев Данир, я учусь в пятом А классе в лицее-интернате номер 1. Для участия в конкурсе «Эхэ хэлэн — манай баялиг» я изготовил стол из дерева, и я занимаюсь этим первый год. Мне это очень нравится. Би Дэжид Банзаракцаева гэжэ нэрэтэйб. Сотниковын дунда һургуулиин долоодохи классай басаганби. Энэ конкурсдо би хоёрдохиёо ерэжэ байнаб. Мүнөөдэр би яагааб, перевод хээб. С русского языка на бурятский. Первый дахин ерэхэдээ би оньһон үгэнүүдые хэлээб. Эндэ намда Гоё байна, би ещё ерэхэ гэнэб. Я уже тут второй раз. В первый раз я участвовала в юмористическом рассказе, но никакое место не заняла. На этот раз я приехала с презентацией на тему «Минии нютагай солотон». Рассказывала я про своего дедушку. Он за свои несколько лет он работал на многих работах, и меня это заинтересовало. Я подумала, что он будет героем, потому что он известен в наших краях, так скажем. У нас есть три села, рядом находящиеся. Он в каждом из них работал. Он был главой нашего села. Я узнаю всё больше, вот сегодня лично я узнала о своём деде всё больше. Я также дальше начинаю изучать бурятский. Тут мне как будто помогает изучить дальше бурятский. Би Пурбуев Энхэ, 9-тэйб. Оньһон үгэ танарта хэлэбэб. Манай класста гарагай 2 классный час болодог. Тэндэ бидэ бэе бэедээ туһалжа ябаха хэрэгтэй гэлсээбди. Ород литературын хэшээлдэ багшамнай шүлэг сээжэлдэхэ даабари шалгажа эхилбэ. Манай нүхэр Семён сээжэлдээ гээшэ гү, али үгы гү? Үгы хадаа. Зобожол байна харахадам. Туһалжа хэрэгтэй энээндэ. Дахяад хоёр абахань. Бэс, бэс, бэс. Юу хэжэ юм гээшэб? А, һанааб. Гараа үргөөд, багшада хэлэбэб. Семёной хоолойнь үбдэнэ. Семёной хоолойнь үбдэнэ. Шүлэг хөөрэхэ шадахагүй. Дахяад хэшээлдэ хэлэхэ гээд һуушабаб. Арай уйлаха байһан нүхэрнай улаан шэнги помидор болоод, 32 сагаан шүдөөрөө баярлажа мэдэбэ. Удаан болонгүй багшамнай намайе дуудаа. Ехэ баяртай самбарта гараад хэлэбэб. Николай Некрасов, «Однажды в студёную зимнюю пору». Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел. Гээд зогсошобоб. Хэлэхэм юм үгыл. Дахяад эхилхэ байтараа Семёной гарта саарһа хараад уншажархибаб. Однажды в студёную зимнюю пору я из лесу вышел, обратно зашёл. Үгы, бэшэл даа, бэшэ. Иимэ байха ёһогүй даа. Һүдэ, Энхэ, хоёр, гэбэ багшамнай. Хүндэлэндэ хүлөө хэхэ, хүнэйхидэ гараа һарбайха. Халам халаг, бишье би, Семён Семён. Шал тэнэг шабар тархи.